What is happening right now? What is really happening right now? Wetin dey sup? Wetin dey happen? As in, I no know, so I no dey understand. Una dey look, una no dey see wetin dey happen. Can't you guys see what is happening in this country, Nigeria? Don't say it doesn't concern you. It can happen to anybody. Guy man never poof before they put am for ground. Na be the matter wey dey now. All evidence don show say guy man never poof before they put am for ground. Mohbad, they killed him. It is not smelling. This is still fresh blood. See fresh. Wọ́n pa Mohbad ni. See fresh blood. See fresh. I no understand wetin dey go on for this world. Person before Mohbad, when Mohbad dey alive, e don make video tell the world, tell everybody. E say, "Help me, the whole world." E say, "If I poof, make una hold Marlian Record, Naira Marley responsible." E don talk everything. Okay, how una say make e take talk am? Which investigation una wan still make again? When person wey be say dey involved, wey person wey dey kpai, person wey poof don talk am say if he don go, see who do am. Wetin una wan hear again? Which other investigation una dey make? Wetin dey really sup? Now, okay, imagine now. See, let me can say, see, listen, guys, listen, guys. The father, the mother, the wife, and those people that were in the vehicle with him shouting, "Hey, Mohbad is gone, Mohbad is gone." All of them, make dem no even ask the question, make dem just carry them go Kirikiri straight. You understand? Because normally we know say Naira Marley, Sam Larry, those people na be the prime. In short, na dem do, na their hand everything dey. You understand? Naira Marley and Sam Larry, their hand na everything dey. Those people are the people that did everything. But the people wey, the means wey dem take achieve their goal, na be those people wey I mention. So the father, the nurse, the wife, those friends wey dey vehicle with am. Ah, wetin dey sup now? Okay, imagine now, guy man poof instantly. Dem no even wait for a day or anything. Dem don rush am go put for inside ground. Why? At least, no be say na ordinary person like that, big celebrity like that. At least he deserve a befitting burial. He get money, big celebrity. He just poof like this. The next day, una don go put am for ground. Okay, see the matter wey dey happen now. After, you know say dem come, police come say dem wan exhume the body, make dem go do autopsy to know wetin really poof am. Abi? Now when dem don comot the body finish from ground, I go show una the video. Omo, normally, body wey be say e don kpai since, wey e don poof tey tey, after 7 days o, as dem comot that body for ground, normally, odour go dey, you understand? If the body go don dey decompose, abi, you understand? And normally, e no get how dem wan, how sign of blood, red blood, wan take show. E no get how. Even blood wan show na dark or black blood, you understand? Na e go show. But in this case now, red, new, na fresh blood na be wetin just dey. You understand? So wetin I wan tell you, e mean say Mohbad never kpai. Mohbad was not yet dead. He may probably be in a state of coma or unconscious before they laid him in the ground. You understand? It may be that after he was laid in the ground, then he regained consciousness. He woke up in the grave, and there was no means for that. You know, na no way, no way wey be say he go fit take survive again. You understand? So it is based on that struggle wey be say he come dey struggle for underground. Na there he come take finally give up the ghost. So why people of this world dey like this? Why? The guy suffer, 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 suffer. Now he still enter ground, he still suffer before he still finally go. Ah, make dem try, make dem bring justice to those people wey dey responsible. You understand? For the poof wey dem poof Mohbad so, those people need to go in for it. No be say math. This case no go rest until those people wey dey responsible, dem don bring them to book. No be say mouth, because this thing guy dey be for body now. If you even look, listen to the story from day one, none of them even clear. Everybody just dey talk, just dey do anyhow. Abeg. Of this injury determines the nature of the offense again. We have grievous harm. When you cause bodily harm or grievous harm to someone, it has higher punishment than assault or assault occasional harm. All these things go like that. Then, if you beat someone in a fight and you cause injury to someone, do you know that if that person dies within a year and a day, the law still presumes you are the one that killed the person. That the injury you have caused to this person is still the cause of the death, except otherwise stated by experts, either autopsy or something else. That is why it's dangerous. A year and a day that you fought, maybe in your locality, in your village, the classroom, a market square, shopping mall, anywhere.